салом бинандагони азиз, тозаҳои тоистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ дар шаҳри Прага тақдиматон медорем. Имрӯз 8 октябр аст ва нахуст мебинем ки кадом мавзӯъҳо дар барнома матраҳ мешавад. имсол ҷоизаи Нобел ба хабарнигорон тақдим гардид. Дмитрий Муратов ва Мария Рейса ба хотири ҷасораташон дар мубориза барои озодии баён барандаҳои ин ҷоизаи пурнуфуз шуданд. манъи сафари кӯдакони тоҷик пас аз дарёфти ваксинаи фалаҷи атфол ба Русия, вале ҳолатҳои истисноӣ ҳам ҳаст. дар ҷустуҷӯи кор ҳиҷрат карду дар кӯча монд ва ё чӣ гуна макони нимавайрона дар сармову гармо ҷоизисти Бахтиёрӣ 43 сола шудааст. соли ҷорӣ ҷоизаи сулҳи Нобел ба сардабири нашрияи русии «Новая газета» Дмитрий Муратов ва журналисти филиппиниву амрикоӣ Мария Рейса барои талошҳояшон дар амри ҳифзи озодии баён тақдим мешавад. ин хабар рӯзи 8 октябр нашр шуд. Кумитаи норвежии Нобел дар изҳороте гуфт, хонум Рейса ва ҷаноби Муратов ҷоизаи сулҳи Нобелро барои ҷасораташон дар мубориза барои озодии баён дар Филиппин ва Русия сазовор мешаванд. ҷоизаи сулҳи Нобел барои шахсият ва созмонҳое дода мешавад, ки барои дӯстии байни мардум беҳтарин талошҳои худро намоиш доданд. мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон бо судури як қарор аз 2 октябри имсол сафари кӯдакони то 6 соларо ба Русия ба муддати 60 рӯз пас аз гирифтани ваксинаи зидди бемории фалаҷ манъ кардааст. аммо паҳлӯҳои бештари ин муқаррарот барои волидон норӯшан аст ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ баҳсу пурсишҳои зиёдеро ба миён гузоштааст. ин дар ҳолест ки тибқи иттилои расмӣ дар Тоҷикистон 9 ҳолати бемории полиомиелит ё фалаҷи кӯдакон сабт шудааст. Алишер Зарифи ва Нигораи Фазлиддин ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд. Мавзуна Султонова мехоҳад бо 2 кӯдакаш ба Русия равад. Фарзандонаш ваксинаи бемории полиомиелит ё фалаҷи атфолро гирифтаанд, вале дар ҳеҷ куҷое ба ӯ дар бораи манъи сафари кӯдакон чизе нагуфтаанд. 3 сола 4 сола ма афуҷан омдам ҳамҷо билет гирифтам ин хел вая нашундам капа ашуно шундам баъзе мусофирон дар фурудгоҳи Душанбе гуфтанд баҳсҳоро дар бораи манъи муваққатии сафари кӯдакон дар шабакаҳои иҷтимоӣ диданд ва санадҳои беҳдоштии лозимаро гирифтанд. Населёни пункт ҳастайку маркази саломатӣ ҳамҷо рафта ҳуҷҷатҳои дар пора гирифтем. Кӯдаки ман охирон бор 7 июл буд. Оҷа 4 моҳ мешавад. Дар ин бора ягон кас ягон чи нагуфтай 2 рӯз қабл чи хабар ёфтем аз ин чи аз сомонаҳои интернетӣ. дар фурудгоҳи Душанбе сафари кӯдакони то 6 сола ки ҳамроҳи волидонашон буданд пешгирӣ нашуд. Як намояндаи фурудгоҳ ба радиои Озодӣ гуфт, касе онҳоро барои манъи сафари кӯдакон ба Русия вазифадор накардааст. дар вазорати тандурустӣ тасдиқ карданд, ки аз манъи сафари кӯдакон фурудгоҳҳои кишварро расман огоҳ карда буданд. ва дар ҳолати анҷом додани назорати эпидемиология аз ҷониби хадамоти федералии ҳимояи ҳуқуқи истифодабарандагон ва беҳдории инсони Федератсияи Россия ё ин ки Роспотребнадзор ба мо огоҳӣ омад, яъне ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳӣ омад, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан кӯдакони то синни 6 сола дарёфт гардидаанд, ба қайд гирифта шудаанд, ки онҳо хориҷкунандаи худи ҳамин полиомиелити намуди 2 ба ваксинае ки мо нав тазриқ кардем ё ин ки онҳоро ваксина кунондем, яъне NOPV аст. ва албатта эҳтимолияти сарзадани ин гуна сироятро дар Федератсияи Россия онҳо тахмин карданд. ҷаъфаров таъкид намуд, ки қарори содирнамудаи вазорат на танҳо ба Русия, балки ба дигар кишварон низ дахл дорад ва афроди дорои душарвандӣ низ бояд онро риоя кунанд. Мегӯяд дар ҳолати муҳим ба таври истисноӣ тамоми санадҳои беҳдоштии кӯдакон талаб карда мешавад, то онҳоро иҷозат диҳанд сафар кунанд. худи ҳамин қарор тавассути мактуби дигаре ки аз ҷониби роҳбарияти вазорат ба имзо расониндааст ва агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқ ва
پرزور کردن این نظارت فرستاده شده است. همزمان این قرار برای تطبیق به تمام مرکزهای نظارت دولتی سنتر اپیدمیولوژی ولایت‌ها، مخصوصا منطقه‌هایی که در آن فرودگاه‌های بین‌المللی هستند و گذرگاه سرحدی دارند با دیگر دولت‌ها جهت پیشگیری کردن انتقال سرایت به دیگر دولت و پس نمودن حالت‌های احتمالی سرباری اپیدمیولوژی. طبق اطلاع این نهاد 15 سپتامبر دوره سیوم امکانی کودکان بر ضد بیماری فلج انجام یافته در مجموع بیش از 1 میلیون کودک تا 6 ساله واکسینه گرفتند. برنامه را ادامه میدیم. در گوشه های توجیکی شبکه‌های اجتماعی هنوز هم بحث‌ها درباره برقع طالبان و زیرپا کردن حقوق زنان در افغانستان همسایه ادامه دارد. همکاران ما امروز در برنامه گپ آزاد این مسئله را به بحث کشیدند. تاجیک با تاجیکی خودش، افغان با افغانی خودش، هر کس ملتی خودش با اون فرمای خودش قطعی باید باشه. و من نظر من نمیخواد. این ما تاجیکی این فرمای ما نمی موده محکوله. خانم صافی، نظر شما به حرفای این ساکنای تاجیکستان چی است؟ دقیق و بسیار واضح. من فکر میکنم که هر کس ارتباطش با خداوند یک ارتباط شخصی است. من فکر میکنم که دولت‌های اسلامی سطر در کار است و امروز که ولی در افغانستان این او را سطر نمیگن. او را من فکر میکنم که در تاجیکان ما میگن که جوال است که در سری زن میکشن. بینندگان عزیز، این برنامه روز 9 اکتبر در همین کانال آزادی ویدیو و در وبسایت azadi.org نشر می شود. نمایندگان سازمان‌های غیر حکومتی در چند منطقه سوخت صدها نفر بیخانمان را معین کردند که در شرایط بد قرار دارند و در کوچه شب را روز می‌کنند. پژوهش مشخص نموده است که اکثریت آنها محبوسان، خط کنندگان مکتب اینترنت‌ها و مهاجران میباشند که بعد بازگشت عائله‌هایشان آنها را قبول نکردند. فرزان محمدی نیز تلاش نمود با چند از چنین افرادی بی سرپناه هم صحبت شود. جای زیست بختیار طاهروی 43 ساله در سرما و گرما همین مکان نیمه ویرانه است. شبهای تیر ماه تا رفت سردتر می شوند ولی او علاج دیگری ندارد. بختیار میگوید 8 سال پیش در جستجوی کار به خوجند آمد و اینجا ماند. همسر و 3 کودک دارد که باید خوراند. وی میگوید کفشیرگر است و مدت در نیروگاه سنگتوده نیز کار کرده است. از پی درآمد بیشتر شد ولی کاردهندگان بعدی او را فریب دادند. اکنون بیکار است. خونه در نیست. من قدر بخلشم میشنم میارم میفروشم. نمیگه اینه چیزی اوقاتم دیگه اون چیز نیسته. اونو ای مشرکه میگیرم اخرام. اینجا شبها خنک نمیخوره. خنک میخورم. چیکار کنم؟ بختیار میگوید مبلغی که از جمع‌آوری ظرف‌های پلاستیکی به دست می‌آورد به گرفتن خانه اجاره نمی‌رسد. به اداره‌های دولتی برای به قید گرفتن و با سرپناه تامین کردن باری هم مراجعت نکرده است. جامعه شهروندی تلاش دارد به چنین آدمان کمک کند. آخر ماه سپتامبر سازمان دیار با کمک فاند ناتبینه و دیگر اختیاریان یک تحقیقات معین کنی شخصان بی سرپناه در ولایت سوخت را معرفی کرد. بر پایه آن تنها در شمال کشور تقریباً 500 نفر کوچه و منطقه های کسناگذر را خانه اساسی خود اختیار کردند. تحقیقگران این گروه را قشر خیلی آسیب پذیر جامعه نام برده میگویند اکثریت آنها حجت ندارند و از حقوقهای اجتماعی طبی محرومند. گزارش کامل فرزان محمدی را میتوانید در سامانه آزادی و صفحه ما در شبکه یوتیوب به زودی تماشا کنید.
بیننده عزیز، صحبت و شرح همکاران معمولاً بخشی از برنامه اخباری آزادی است و همکارم عبدالله شروف که موضوعهای گوناگونی را پیگیری میکرد چند سال اخیر در همین استودیو برای بینندگان شرح و تفسیر داده است. این نوبت نیز او را به استودیو دعوت کردم، اما برای صحبت در موضوع ناخوشایند برای ما همکاران و باوری دارم برای ده‌ها هزار بیننده که عبدالله برایشان محبوب شده است. بعد سالهای زیادی همکاری با رادیو آزادی، عبدالله تصمیم گرفته است که فعالیتش را در اینجا قطع کند. دقیقاً بعد چند سال کار در آزادی عبدالله؟ салом шало, ташаккур ки ин бор ҳам ба барнома даъват кардаед. соли 2011 фаъолиятамро дар радио озодӣ шурӯъ карда будам. 10 сол инҷониб барои хонанда, шунаванда ва бинандаи радио озодӣ ҳамроҳ бо дигар ҳамкорон хабару гузориш тақдим кардем. муболиға нест агар бигӯям ки радиои озодӣ дар фазои иттилоотии тоҷикистон аз нахустин расонаҳо буд ки ба таҳия ва пахши гузоришҳо дар шакли чанд расонаӣ шурӯъ кард. камина ҳам дар баробари дигар ҳамкорон фановариҳои навро ҳам омӯхтему барои бинандаи арҷманд хабарҳои охирин, дақиқ ва доғи рӯзро пешкаш кардем. ва ҳоло ки ба 10 соли пеш менигарам ва радио озодиро як расонаи комилан нав дар меёбам, чун ёдат ҳаст чало 10 сол қабл гузоришҳо танҳо дар радио ва қисман дар шакли катбӣ дар сомонаи радио пахш мешуд. бале, ҳоло аксарияти гузоришҳо дар шакли видеоӣ тақдим мешаваду бар зами он матну аксу садо ҳам дар сомона ва ҳам дар чанд шабакаи иҷтимоӣ аз ҷумла фейсбуку, инстаграму, телеграм ва чанде дигар пахшу нашр мешавад. бале, عبدالله тавре ҳам зикр кардӣ, кор дар радио озодӣ ҳам қадам бо талаботи муосир пеш мервад. хуб, ҳоло микрофонро дар ихтиёри Салим Айёбзод, раҳбари радио озодӣ мегузорем то бубинем ки дар бораи иллати аз кор рафтани عبدالله чӣ мегӯяд. تصمیم عبدالله برای همه همکاران بخش تاجیکی رادیو آزادی خیلی غم‌انگیز و ناراحت کننده است، اما برای من دهچند، ولی برای من نو نیست، به خاطر اینکه مدت زیادی بود که عبدالله با پیشنهاد برنامه‌های نو، برنامه‌های خود میخواست که تغییر مکان و تغییر راه کند و اما با هر بهانه ما این روز را کشال میدادیم، ولی بالاخره پایفشاری و ایستادگی عبدالله کار خود را کرد. عبدالله یکی از بهترین کارمندان رادیو آزادی است و به سبب آنکه با دانش‌های وسیع و عمیق اقتصادی و مالیویش با ظرفیت‌های تحلیلگرانه‌اش می‌توانست خیلی زود خبرها، نویگری‌ها را درک کند، روندها، تمایل‌ها را شرح دهد و تحلیل کند و اما همه این بر پایه یک خصلت خیلی عجیبی است که به آن ژورنالیست نمی‌تواند ژورنالیست باشد. این خصلت حس فوق‌العاده حقیقت خواهی، حقیقت جویی و حقیقت تلاشی است که به عبدالله امکان میداد زود این موضوعهای جالب و به درد مردم میخورده را پیشکش نماید. البته رفتن او برای ما باخت است، ولی امیدواریم که همکاریش با ما قطع نخواهد شد و در هر کجا که باشد عضو تیم آزادی باقی خواهد ماند. عبدالله، البته برای من نیز در این لحظه ها سخن گفتن آسان نیست، زیرا خداحافظی با همکاری بسیار همکارم قدر و پرتجربه و حقیقت نگار همیشه سخت بوده است. برای در مکان نو بردباری میخواهم و امید میبندم که به هر حال برای شرح موضوع مهم از آن طرف اقیانوس هم باشد آماده خواهی بود. برای روی سفید. بینندگان عزیز، این صحبت آخری برنامه امروز بود و همه شما را من در هفته نو با صحبت‌های نو و خبرهای نو منتظر خواهم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارتان.